Aya mala na skano a manga Fatima. Apiya pman libre angkai a function hall, na sosoportan angkai a pagari tano, na o da bo a di kano pkaoma, ka aya bo a pkhamasi na lamisaan, odi na bangko, na kawaan. Ati antaa i pngosatan ami, di bo nga bangko. Na makalin kami na tig ami, tig iran o ba a pmolongan a manga ulama na nakaisa on anan a manga ipik iyan. Oway, na di limo o Allah, balasan kano o Allah manga Fatima. Pangnin ko ko Allah a giyangkaya a kapkhalimolimo iyo, na di na kikalimolimo iyo, na kapakasold iyo ko sorga langolangon. Amin, amin. A rakhs o manga pamilya tano. Oway, ka so kamataan iron, na kna a ba sigurado a so isa ka pamilya sii ko doniya, na ba mitataros na sii siran matitimo sa alongan a maori isa ka pamilya. Ka adn a isa ka pamilya ko doniya gowani, na matitimo siran, na khapakay a aya bo a miyatimo ron ko sorga na dowa-dowa kataw, tlo-tlo kataw, na so kadaklan on na langon minilamg ko naraka jahannam. Masha Allah. Yafsilu baynakum yawmal qiyamah ma kanu yakhtalifun. Sa alongan a maori, tig o Allah, na pakapmlablang kano o Allah. Pakapmlablang kano niyan. Oway. Na sadn sa miyangongonotan on ko Allah, na di oto ipagisaisaan siran o Allah ko sorga. Adn kon a matatago sii ko poroporo a langit, a ikapito lapis a langit. Kalpas pn so ikapito lapis a langit. Na aya kon a ngaran iyan na Darul Bayda, darpa a Darul Bayda. Aya maana a dar na ingd, bayda na mapoti. Na ino bitowan sa ingd a mapoti ka oman i kailay ngka on na pkhalmalma ka on, ka ilay ngka so manga lamisaan on na langon mapoti, manga ladiya, manga lapad, manga aladin, manga tabak, manga kndi, taman sa baso, langolangon a barandi a shay a matatago sangkoto a darpa a Darul Bayda na langon aya kolor iyan na mapoti. Na sambida pn a mapoti, a mapoti a pkhalmalma ka on. So miyakapotipoti a pkhababayaan ka a. Kna ba di ngka a mapoti a kidkt ko manga walay tano a opodan a miyatay ron a. A mailay ngka na kna ba pkapiya ginawa ngka a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya pkhatago rka na kalka kagiya na miyatay ron a. Oway a. Na giyangkoto a pitharo a Darul Bayda na ingd a manga popoti. Oway. Na adn a manga taw ron a roo khatimotimo so langon a niyawa a pakasorga. Sii ko di pn kibtadn o Allah ko kokoman iyan. Di niyan pn kapooni ko kokoman iyan a alongan a qiyamah. Di niyan pn kaplkay ko sorga, oway, na so langolangon a pakasorga a niyawa, na roo siran pphakatimotimo o Allah sangkoto a Darul Bayda. Sa di sa adn a pamilya niyan a miyawapat a pakasorga o Allah, na ron matatago so niyawa niyan sangkoto a Darul Bayda. Oway, na aya kon a psowaan iran roo sa Darul Bayda, oway, na matitimotimo siran roo, na aya kawatan iran ko sorga na mawatan, na pkhabaw iran so kamot o sorga. Na yaqbiluna kama yaqbalun fi basharid dunya. Na aya kon a sosowaan iran sangkoto a Darul Bayda, na di siran roo di makambabaratmowa, di siran roo di makatotona, sa aya kon a di iran roo di kapakatotona, na datar o di iran di kapakatotona sa doniya. Ino na di iran on di pamagiston iran so gowani a matatago siran ko doniya. Masha Allah, pnggiraw a da ani. Pamakaibarat, manga ibarat aya, o, kna ba di iran itharo na. Manga ibarat aya. Ay do da ani. Pkhatoosan ka ina ko da ta pn mamatay, da ta pn matay. Oman alongan a Thalatha ko, o aya maana schedule on na oman sa olan a dowa ka Thalatha. Na roo ta di makapababay sa bangko, sii sa seminaran, sa Sahara, function hall. Ba nga di pkhatoos i aya maana niyan, na ina ko kowan i surat akong kaon a miyakaoma ko. Ba nga di pkhatoos i gowani na plilipan akn ska sa dolsi. Allahu Akbar. Na imanto na katii sii ta pman a matitimo sangkai a Darul Bayda. Masha Allah, miyakapiyapiya di pagistorya na. Igira a tatagin pn a, na matay walay na kabiya ka na di ka makanawa. Ka ba ka bo miyaskili ka ro manga mama na, miyatingis ka, miyapotol. Miyapotol so tatagin pn akn na ka oda ko nga kowan na miyapotol. Agi so karang a makakakri ka dn. O, opama na, skano, kna ba salakaw a kri, wa. Importante na salakaw a kri. Oway, oway. Oway, kami na salakaw a piyamikiri man. Na aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na igira kon a adn a minibagor a miyatay, opama na adn a miyatay imanto. Oway. Na o makasorga, na ino on a opama ka Mranaw, ka aya mabo a masosowa na so manga Mranaw na isisibay langon Mranaw. Allahu Akbar. Na adn a mailay, ay, tangan na piyakaoma pman a miyakaoma a kitab iyan rktano, Mranaw kon. O, anda na natag, kasi sa Marawi. Ka anda sa Marawi. Oway. Apiya antonaa i miyabto tano, importante na kna ba ska pasi. Oway. Na aya maana niyan na roo sa Lilod, roo sa Gimba, roo sa Sadong, roo sa Barrio Naga. Ado, a taga ko man a Barrio Naga, ilay na ko na ka ba di na so siringan akn a. Na songowan iyan ko na pangingisiyaan iyan. Wa yakhbiruna an. Na di na ni pangingisiyaan. Ado, miyakilala akn, ka di aya so ina ko mda ko pn a matay na miyakandiyag ako kiyakiyaya, miyakatibaw ako ron. Ina ko da ko matay na pagaw ta ko ko walay niyan, ka siringan akn aya. Na pangingisiyaan iyan on. Gari, da ni. Manga ibarat iyan, antonaa i masosowa o manga pamilya akn? Na ogowan sa balita. Masha Allah. Antonaa i masosowa o karoma akn a babay? Ka sakn man na karoma akn na sakn so mama a miyatay na so karoma akn a babay a gomawata na gaganatan akn. Antonaa i masosowa iran? So kiyada ka, da ka pn mada na di ba si karoma ngka, da ka pn mada na di maniminar, na so kiyawapat ka na piyakasagompot iyan man so kapaniminar, piyakalalay so kasiminar, ba niyan pimbiya so manga wata iyo. Na o na di ko ni makandaw paya pkhababaya. Di ti imiyaaloy a sururul amwat. Apiya so miyamatay, na igira a miyaneg iran so balita iran ko manga pamilya iran a miyamakapiyapiya i galebek, na pkhasabapan a pkha-excited siran. Ino so karoma ngka na oman dn ko na pkhada sa walay. Ka di magabaya na psong ko manga seminar, na so manga wata iyo na piyakapamangadi iyan, piyamanoril iyan, piyakapanganad iyan. Na o na pkhabayabaya, na pphakagirawa, ino ako sii bs makadadaya, a di akn di pamimikiran na ino ako saya pkhadaya, na adn pn a pkiyomar akn a di a ba kapiyapiya, na di oto kon so balas a galebek i karoma niyan, na di oto so galebek a balas a galebek o aya maana niyan a manga wata iyan. Miyakapiyapiya o, opama na roo di pakatotona so niyawa. Na aya pn o ba mapena na plkaan o Allah so sorga. Na igira pman a salakaw a miyapanotol o miyatay, na o antonaa i masosowa o manga wata akn a manga mama a lima kataw. Na tig iyan a langon man a pagilek ka. Ana miyatay tano. So isa on na igira a da makapalop na di magowala. Masha Allah, ogaid na aya tharoon akn rkano. O ba niyo kowan a giya miyatay so dato a ama odi na bai na adn a minibagak iyan a wata a tilaka. Na asar a da on sogoon i ama iyan angkoto a kalalalongan a marata. Asar a da sogoon i ina iyan angkoto a mungkarat, manga galebek a piyamakasisingay, manga fahisha a manga galebek. Ay, na apiya tiyalekab iyan angkai a doniya, na mindarowaka pn ko mindarowaka. Na la taziru waziratu wizra ukhra. Na di mapndosa o taw so dosa o salakaw ron. Asar a kiyada ngka on sogoon. Opama na gowani a wiyawiya kna, wata ko lay, panambayang ka dn ka di ako di manambayang a ina ka, ama ka. Hay, wata ko lay na pamowasa ka. Hay, miyamokasa ko rka sa kataskilan. Ataya sa kasiron so Allah. Ka di kn kabaya angkai a galebek ka a marata. Na aya maana niyan na miyapokas ka on. Apiya antonaa i galebek o wata aka ka mada ka pn ko doniya, insha Allah, da dn a ba ngka on dosa ko Allah. Asar a da ngka on kasowat na da ngka on kababayaan. Ayo, stop man tabiya, na miyaling ka so wata aka a di ndarowaka, ka man a tilaka, miyaling ka pn so wata aka di siyayaw, na ska pn i miyababaya ka, kominowa ka pn sa lato-lato ka ini-music ka on. A tig iyan a siyaw ka dn, ka katiya somiyaw ka, tata. Na o matay so taw a datar oto na miyakabagak ka sa palalato. Ilay ko ni, o. O di na sininandad ka so wata aka sa kasoroyan. Na antonaa pman o lay inibalitaan ka. Pmalita ka man ka tano pphakabalitaan. Allahu Akbar, na minitoro ka ko wata aka angkoto kon, na away pman a piyamada ka pn ko doniya, na pphakasapari ka on. Masha Allah, masha Allah. Na di manga oripn o Allah. Na oriyan iyan. Igira ko na aya miniiza on, hay, antonaa i masosowa o wata akn, so kaka on, odi na so ari ron, so look on. Na makagiro ko na angkoto a minitapik iran a miyatay, pamakamranaw, tomranaw. A tig iyan a si mangko kiyawapat ka na da makapira ragon, aya pman miyatay na so kaka a wata ka, odi na so ari ron. Na makangagang ako na di makapamimikiran. Tig iyan a so kaka ko wata akn na miyatay. Odi na so ari ko wata akn na miyatay. Odi na si karoma akn na miyatay, so ama iran. Pangni ta ko a ba khababad a manga omor o pamilya tano. O. Na tig iyan a oway. So opama na kaka a wata akn, odi na ari a wata akn na miyatay, oway. Na tig iyan a ino a da sii sangkaya a darpa a kiyasongan ka, giyangkaya a darpa tano. Na tig iyan a mbabanogan ka, mbabanogan ka. Na ona na matay ron mbabanog. Na pphananalowan iyan. Ay do, wata ko lay. Pamakasongaran iyan a bals niyan. Wata ko lay, di akn ska di babanogan. Sakn si ina aka, sakn si ama angka, anda ka ini mariribon. Na amay ka da niyan dn maton, na da niyan mailay, na mndod ko manga pd iyan, na aya mala, na sogo pnggira minitami. Tig iyan a gari, da ani, da akn siya mailay, da akn siya mailay. Na ona pkharata ko na ginawa niyan, na tig o manga pd iyan a mitatapiro a langon mabo miyamatay. Oway, a tig iyan a da ani pamakabai, da anay. Sabar ka dn ka ino ka sii pn da mailay. Ino ka sii pn da mailay ka kna ba tano pd sangkaya darpa. Fa ummuhu hawiyah. Ino da sii pn ka sii matatago ko naraka. Allahu Akbar. Aya maana niyan na o kon matago so manga taw na ino ka ron pn a mda mailay si karoma ngka, odi na manga wata aka, manga pagari ngka, manga loks ka, ka sii siran matatago ko naraka Hawiyah. Na so mabo so manga taw a pmakanaraka, na langon siran i makapamagilaya. Na ino pn da mailay ngka ko naraka ko manga pamilya ngka ka langon matatago ko sorga. Na o kon o makasorga ka, na ino ngka pn da mailay sii ko sorga so manga katawan ka, manga pamilya ngka, manga tonganay ngka, ka aya maana niyan na sii siran matatago sii ko naraka Jahannam. Di ipphangnin tano ko Allah, ya Allah, na o ba ko ngka pkasold na timotimoa kami ngka ago so manga pamilya akn ko sorga. Ilang man igira a pn haji ka, anda dn i kangganat ka na pkhapikir ka na so manga wata aka. Oway, odi na si karoma ngka, ino, manga wata akn. Mibilang a taw kano, o, pipiyapiya kano. Oway. Ka pn a haji ako aya, na di oto na sasaolan pn a kating ka roo. Na oman pn mapita, na maka-30 kano pn makambibidiyo kon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mla balong a man gdagda, amay ka aya maana niyan na ngganatan ka so pamilya ngka a mada ka ko doniya. Datar angkoto a adn a kiyasongan akn a da pn matay na ino na moontod. Na di manginsarat. Na di angkoto a kapakapasad iyan tero na phatay, pagiga na phatay. Na pnggirawa skano a manga wata akn na pipiyapiya kano. Na pnggoro kon si karoma niyan na piyasa kami na pphakagoro kako. Sa kakiran a maoyag ka imanto, adn a tamok ka kiran, kadolowagan ka. Na di ngka a manga ringkad a manga kaoyagan iyan aki na pgoyagan nga siran aki, aw. Masha Allah, matangala ka. Di ako dn makaptero na pphakagoro kako dn. Ino, omi iyan. Omi iyan, tig angkaya a mama, apiya pn na pakipangaroma ka, na pakipangaroma ka, no ba ka makipangaroma. Na asar a di ngka kalipatan angkaya manga wata ta. O. Na kaoto a da kimati na miniga na somiyabot. La ilaha illallah. Na miyadn so niyawa niyan. Di bs angkaya a pphatay na datar o pkhantok iyan a ginawa niyan na kaphatay niyan. Di ngka phatay a. Madakl a katawan akn on na pphatay. Oway. Na opama na miyakaisa di angkoto a ina ami, pakasorgaan o Allah. Ina ami. Na miyamisita ko ron, kagiya ko ano kakar kami a babay. Oway, si Sawato. Na kagiya ko mamisita kami ron, tig akn a ina ko lay, mapipiya ginawa ngka, ginawa i basit. So manga wata ka basit, mapiya, tig akn a oway ina ko lay. Na miga, miyakabagbagr. Na tig akn a basit, tig akn a ina ko lay, ino ka anan? Na tig iyan antonaa bs imanto a alongan. Na tig akn a ina, alongan a Ahad. Tig iyan a da pn. Da pn, tig iyan. Na miyamisita kami ron a alongan a Talata. Na tig akn a ina, mapiya ka, tig iyan a oway. Na moontod. Na pgaring siniyan angkaya a bok iyan. Miraw niyan siya kagiya matasi bo. Na pepelot niyan. Na da a ba ngala iyan, na malong bo kagiya kaariwaraan, na pengekot niyan so malong iyan. Tig iyan a kena ba set. Antonaa imanto a alongan, na tig iyan a thalatha ina. Na tig iyan a kiyatamanan. Miyaoma tig iyan so omor aken tig iyan. Tig iyan a ina, di nga na di tero a kapakandon o Allah omor ka ina, matas pn omor ka anda, insha Allah. Tig iyan a matatalingoma den. Na miyagabi, na mapipiya ginawa niyan. Moto ka di kami di mamagistoriya. Na kagiya ko makabaling kami a magabi. Kagiya di ta kataw no ba. Di ngota di na di tero na di na katatanodan. O. Na kagiya ko makaipos kami na magabi na minitawag rkami a miniga so ina aken, ina ami, na gominiraw siya na miyada den. Masha Allah, masha Allah. Na malo ngka manggedageda a kapepegoda ska ko pamilya ngka. A taman sa taman na di ngka den makapembalingan ko inged ka. Sa taman sa taman miyablag ka ko manga pamilya ngka. Na di manga oripen o Allah, manga Fatima. Apiya pen antonaa i miyasowa, kainawan tano angkaya doniya, inawan tano so manga pamilya tano. Aya importante na miyapasad ka so para ko alongan ka maori. Na so manga pamilya ngka na minibaga ka a langon siran tiyor o Allah. Na apiya pen da toro o Allah, na ipepengeni ngka siran sa toron siran o Allah. Masha Allah.